Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamat banar nang menyauti salam, dipanjangkan umur, disehatkan badannya, jasmani dan rohaninya, dimurahkan rezekinya, dikabulkan hajat dunia dan akhirat, dilunasi hutang-hutangnya oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, man taraka salata muta'amidan faqad kafara jihara. Sadaqallahul azim wa sakada rasuluhul karim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita pulang ke nasabarataan di dalam surganya Allah bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lawan siapa anak masuk surga? Lawan abah, lawan umma, lawan laki, lawan anak, lawan cucu, lawan orang yang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga, para sahabat dan pengikutnya yang setia ila akhir zaman. Abi ini ngantuk malam tadi sampai dari Kutai Barat. Jam berapa jam? Jam 2 sampai ke pondok jam 4 ya. Jam 5 Habib Ridwan datang, belum sempat guring ajan. Besukan bangun mengisi pulang ibu-ibu jamaah maulid lah Isra Mi'raj. Acaranya ganal tadi, orang yang beli sapi 2 ikung. Mbah itu ke sini, mbah ini ke Serongga malam ini, mbah itu ke Banian, bahkan Banian boleh ke Lontar di Kampung Sorang. Saya hendak umpat malam Senayan penutupan. Insyaallah abahnya boleh 2 ekor hadangan. Yang pertama ulun sampaikan, malam ini malam terakhir bulan Rajab. Kalau di Hadral Maut menangis semua orang-orang tua kalau sudah Rajab ini habis. Kenapa? Karena mereka menganggap Rajab tahun ini adalah Rajab yang terakhir bagi mereka. Mereka kada berharap lagi bisa hidup sampai Rajab yang akan datang. Maka seluruh bulan Rajab itu diisi dengan ibadah kepada Allah. Ini bulan Syahrullah, bulannya Allah. Allah membuka pintu langit, membuka pintu taubat. Tidak ada taubat yang tidak diterima Allah di bulan Rajab. Air lautan yang luas, yang dalam, yang kelihatan biru, itu kadang mampu memadamkan api neraka. Tapi air mata kita, satu tetes air mata dari hambaku yang menyesal, yang bertobat, baca istighfar, itu cukup baginya untuk memadamkan api neraka. Kenapa? Karena kasih sayang Allah jauh lebih besar daripada murka Allah. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah Maha menerima taubat. Innallaha ghafurur rahim. Tidak ada taubat yang tidak diterima oleh Allah. Apalagi umat Nabi Muhammad selama napasnya belum berpisah, belum keluar dari kerongkongan, dari tenggorokannya, dia mengucapkan taubat, maka Allah terima taubatnya. Nah ini umat Nabi Muhammad. Kalau umat yang terdahulu boleh kada nya bertobat, ya Allah, astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Allah, ulun bertobat atas kesalahan ulun, dosa-dosa yang pernah ulun lakukan, ya Allah ampuni dosa ulun. Itu kalau umat Nabi yang lain selain umat Nabi Muhammad ditunggu setahun dulu, bujur ke kadainya bertobat.
Amunnya bujur-bujur tuh setahun kada membuliki lagi, hanya diterima tobatnya. Umat Nabi Muhammad selama napas belum berpisah dari tenggorokannya, dia mengucapkan taubat, diterima langsung oleh Allah. Ini umat Nabi Muhammad. Syukur benar. Peristiwa Isra dan Mi'raj diperingati seluruh dunia karena mengandung hikmah yang begitu besar dan peristiwa yang sangat agung yang tidak akan pernah terulang lagi sampai dunia ini kiamat. Ini bulan Rajab, siapa nang bangun tengah malam sembahyang 20 rakaat 10 kali salam, bacaannya Mbah Fatihah Qul huwallahu ahad sampai ke 10 kali apa namanya salam 20 rakaat. Ujar Allah Ta'ala, Allah lindungi dia dan keluarganya, anak cucunya dari bala dan musibah yang Allah turunkan, dari segala macam penyakit, dari virus corona. Kenapa kangarannya sembahyang 20 rakaat 10 kali salam, insya Allah tidak akan terjangkiti, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini malam terakhir ya, dan Allah ampuni dosanya, diselamatkan Allah dia dari api neraka. Nah, untuk benar pian. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj itu di dalam Al-Quran surah Al-Isra itu diabadikan oleh Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Artinya maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke langit ke-1 ke-7 sampai Sidratul Muntaha, kemudian sampai ke Mustawa, sampai ke Rab-Rab, berjumpa dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi di situ kita hikmahnya bahwasanya ayat itu menjelaskan bahwa Allah itu maha suci. Kemudian Allah yang suci ini telah memperjalankan hambanya. Hamba yang diperjalankan oleh Allah pada 27 Rajab 1442 tahun yang lalu, namanya Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun selain daripada Nabi Muhammad, siapa lagi yang disebut hamba dalam Al-Quran itu? Subhanallazi asra bi abdi. Abdi itu artinya hamba. Hamba itu berarti pian. Hamba itu berarti ulun. Ulun hamba Allah, pian seberataan juga hamba Allah. Bila kita hamba Allah, berarti kita sedang diperjalankan oleh Allah. Hendak kemana? Kemana Nabi Muhammad malam itu ya? Kemana ya? Bertemu lawan Allah yang maha suci. Kayak itu juga kita ini juga sedang diisrakan oleh Allah. Belum Mi'raj lagi, belum diisrakan, diperjalankan oleh Allah kita ini. Nang dituju Allah nang suci. Berarti kalau kita nanti kada suci dalam perjalanan kita ini, kada akan bertemu lawan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita berasal dari Allah yang suci, maka kita kembali kepada Allah yang suci. Maulah kita ringan. Kita lahir toh adalah orang lahir membawa dosa. Misalnya abahnya pemain judi, pemabok. Ya kalau anaknya lahir, dosa abahnya dibawanya, kada ada harapan dada. Lahir kita dalam keadaan suci, bersih, apa ngarannya, benang kada ada membawa benang, kada ada membawa apa-apa, kain kada ada, bersih suci kita lahir.
Kenapa? Karena kita datangnya dari Allah yang suci, subhanallahi. Nah, kemudian kita diperjalankan oleh Allah menuju Allah yang suci itu pulang. Jadi kalau ringan kada kawa sampai kepada Allah. Hah? Makanya Nabi sebelum diberangkatkan dibawa ke sumur Jam-Jam, dibedah dada sidin, dikeluarkan hati sidin, dicuci lawan air Jam-Jam hati Nabi. Kenapa Nabi berdosakah? Kada. Nabi itu maksum suci sudah. Kenapa dibedah dada sidin? Itu uswatun hasanah, artinya contoh bagi kita umat sidin. Nabi nang suci aja dibedah dadanya, hendak berjalan menuju Allah yang suci, apalagi kita nang banyak dosa. Maka bedah dada kita ini. Di dalam hati ini yang harus dibuangi ada sifat yang kada baik, ujub, ria, sombong, sum'ah, takabur, sifat iri, sifat dengki, sifat ghibah, sifat fitnah. Bila ada sedikit di hati kita, kada masuk surga. Bila kada masuk surga, berarti kada bertamuluan Allah. Allah yang suci tempatnya di surga. Makanya surga itu suci. Nikmat yang paling besar di surga itu adalah ketika kita diberikan kesempatan oleh Allah memandang wajah Allah yang sebenarnya. Kada ada lagi nikmat pada itu. Di surga bertemu Allah itu di surga. Nah, makanya dijaga kesuciannya. Tidak masuk surga orang yang memiliki sifat sombong di dalam hatinya, walaupun sebesar biji zarah, sebesar biji sawi. Kayak tujuan ria, kayak tujuan sum'ah, takabur, iri, dengkinya. Bila ada nang kaya biji sawi di hatinya, nang kaya hintalu kutu, kada akan masuk surga. Maka dibuang itu. Nah, selain sifat-sifat nang kada baik itu jangan dibawa dalam perjalanan menuju Allah. Kita diganggu lagi oleh siapa? Oleh orang Yahudi, oleh orang Nasrani, dan diganggu oleh urusan dunia. Ujar Yahudi, jangan sembahyang dulu ikam, TV-nya belum habis lagi serialnya. Ya Allah, film apa? Sambung menyambung. Bahari itu Maria Mercedes dulu lah. Wah, ini macam-macamnya lagi. Indosiar itu ada sing habisan itu. Ya Allah. Wah. Hadang dulu nah. Alang-alang nunggui sponsor dulu hanya beuduk. Tuntung sponsor, baudunya banca-hancap. Imbannya baudu tuntung berdiri pulang. Se-episode pulang. Sudahnya tuntung episode yang berikutnya, Allahu Akbar. Allahumma antas salam wa binkas salam. Dihantas bertahan. Supaya lakas tuntung kada ketinggalan. Itu gangguan orang Yahudi. Orang Nasarah, orang Kristen Nasrani kada mau kalah. Diulahkannya pian HP. Mendengarkan ceramah itu masih mengikuti HP lagi. Tapi bagus saja mengamera apa ya kalau lah, supaya itu bawa buliknya apa aja, supaya ingat apa yang dipadahkan sidin. Bagus saja. Bursian nang HP nang TikTok. TikTok mengjoget-joget apa itu? Judul lagunya. Ya Allah. Orang Nasarah itu ingat kada ridho melihat pian berserudung. Supaya dipaculnya serudung kita tuh kayak apa caranya? Diulahkannya baju you can see. You can see itu kada betangan bajunya. Ya Allah, handap pulang, kantat pulang. You itu kamu, can itu dapat see itu melihat. You can see kamu dapat melihat bulu ketiakku, pusatku, atau brojol itu gangguan orang Yahudi, ya Nasrani. Kemudian apalagi diulahkannya segala macam samir rambut supaya kada berserudung. Ya Allah, dulu mazhab 4, wah ini mazhab 5. Mazhab kita apa? Syafi'i, Hanafi, Hambali. Ya Allah, Hanafi, Hambali, ya Allah, Syafi'i. Wah ini Maliki lah. Nah, wah ini 5.
Kalau nang betutup apa ngaran becadar, ada kan becadar di sini, nang tertutup sampai matanya itu, nah itu mazhabnya Syafi'i itu. Bila makai kita orang mazhabnya Syafi'i. Bila nang berjilbab aja, tapi kada betutup, itu ngarannya Hanafi. Yalah. Nah, apabila bermasker, nah itu mazhab Jokowi. Jadi bertambah sebuting mazhab kita, mazhab Jokowi. Dan mazhab Jokowi ini harat pian kada bibinian aja nang disuruh menutup muntung lawan hidung, lalakian juga disuruhnya. Inggih, hidung ujar dokter, corona itu dapat apa ngarannya, apa menular melalui muntung lawan hidung. Kalau nyawahin maka dimaskeri kita. Amun sudah memasker nih tuh berarti aman sudah. Kalau dia nyawahin kada melacung lagi kalau virus nih tuh. Kenapa disuruh jaga jarak pulang? Disuruh pulang jaga jarak, maka sudah ditutup puntung kita nah. Nang disuruh jaga jarak itu orang sembahyang. Nang laki bini bang, nang laki bini jaga jarak lah, rapati jaraknya. Nang orang nang apa ngarannya nang tukang ojek kada maunya membawa mun berjarak bepingkut buaynya rapat-rapat karena gugur ulun tanggung jawab kan begitu ya kalau jadi itu yang ngaran jaga jarak itu supaya kita kada tarawihan, supaya kada tamun basuh tangan kita saban hari basuh tangan. Nang bermasker itu wajah punnya memang menularnya mulai bermaskeran berataan. Jadi kan lagi nang kena tularan yang Allah. Nah, jadi itu penyakit bawaan ngarannya. Itu siapa nama Allah? Cina komunis. Kada betuhan nih. Kada betuhan makanya matinya jadi hantu berataan. Pernah lah pian melihat Cina mati? Cina mati. Inya mau mati. Inya berdiri berjalan beingkit tung apanya ngarannya itu pampir badi andaki a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim tempelakan kedahinya rabahnya ada kau berdiri lagi si pampir itu cuma andak kedahinya itu siapa nang wani itu benar kisahnya. Makanya masih banyak gentayangan tuh. Andak itu di dahinya, rabahnya tegal kada nang wani maraki nang mandak ke dahi itu nang kada wani. Jadi di dalam Isra dan Mi'raj itu disuruh kita menjaga. Yahudi Nasara mengganggu kita, HP, ya Allah, televisi, pakaian-pakaian. Nah itu semuanya ini menjajah kita, menjajah keimanan kita. Cuma kita waktu Nabi Isra Mi'raj itu, waktu Mi'raj dipanggil oleh panggilan Yahudi Nasara, ujar Jibril jangan diherani, jangan diherani. Amun diherani panggilan Yahudi Nasara itu kita kada ingat lagi kalau kita ini sedang berjalan menuju Allah. Mursiah mati dalam keadaan rigat. Hibak lawan ujub, hibak lawan ria, hibak lawan sombong. Apa kabar kita? Nah, makanya itu. Kemudian dunia memanggil dari depan ada dunia. Bibinian bungas, bapakaian boy. Memanggil Nabi, ya Muhammad, tunggu aku Muhammad, kesini Muhammad. Ujar Rasulullah Jibril. Siapa bibinian nang bapakaian itu, nang bapahiasan itu? Oh, itu dunia. Jadi bibinian itu dunia, lambang dunia itu bibinian. Nah, jadi dunia adalah perhiasan. Perhiasan itu nang bagus diandak di mana ya? Di bibinian. Nah, makanya bibinian lambangnya. Dunia adalah perhiasan. Sebaik-baik perhiasan adalah bini-bini. Sebaik bini-bini adalah bini-bini yang solehah. Bini-bini yang soleha itu contohnya nang kayak Siti Khadijah. Suaranya kada pernah nyaring daripada suara laki. Suara pian sampai ke kecamatan.
Kada pernah nyaring daripada suara laki umpatin itu nah sampai Allah titip salam lawan Siti Hadijah. Allah Ta'ala titip salam lawan Hadijah. Kemudian istri yang soleh itu kada pemalar. Kada pemalar. Bila kita kada pemalar, parak lawan surga, jauh lawan neraka. Tapi siapa yang pemalar, parak lawan neraka, jauh lawan surga. Jadi kalau ada di kampung orang pemalar, jauh akan memarakakan kita lawan neraka. Jadi itu, yalah. Nah kayak pacarannya supaya nang kita nih kada pemalar. Bini yang soleha kada pemalar. Makanan kada dipamalarakan lawan anak, lawan tetangga. Ini mau ulah beristilah sedikit banar mau ulah sayur. Harumnya makan sampai se-RT. Kalau nya harum baunya wajib memberi tetangga biar kasihan yang mencium. Mencium harumnya jadi sebelah itu lapar baru tak ujar. Tunggu mana ada menyabal lah. Kada banyak maulah jar ayamnya seikungannya halus banyaki bajunya jar Rasulullah. Kantangnya dibanyaki, lawan kolnya, lawan wartalnya dibanyaki. Kada kawan bari daging ayamnya, kuahnya barang dibari tetangga sebelah kiri kanan. Istri yang soleha itu kalau nya bepada, kalau nya berjalan bepada lawan lakinya. Kada pernah berjalan kedua pada lawan laki. Apalagi wah ini kan teleponnya mana aja. Assalamualaikum. Abahnya ulun, abahnya ai hendak ke wadah mama. Lawas laikam, insya Allah kada lawas. Amun kada lawas, jangan bapak jangan lawas. Amun kada lawas jangan lawas. Bujur-bujur kada lawas. Ini ada orang, ini kisah nih tapi nyata. Datang ke kawanan. Ulun ka aja hendak wadah mama sejam aja jar bulik hujan nang bini nih. Ya kalah. Mbah nang bininya turun tadi datang ke kawanan nang laki didatangkan kawanannya. Mana bini ikam jar? Kada mau maka ikam nang maulah banyu. Biniku tadi ke wadah mamanya. Lawas kah bini kamu ke wadah mamanya? Kada lawas jenang laki sejam aja. Bersianya sampai kemarian aja datang jar. Ku talak juam talak 3 jar. Sekalinya nang bini balarut sampai malam menyebulik. Nah maka kawannya mendengar talak 3 ada boleh dibuliki kecuali kawin dahulu orang menangis laki kehilangan bini gara-gara bini kada soleha inggih gugur talak itu nang kaya itu. Di wadah ulun ini di mana ngarannya Pagatan inilah perasaan masih jauh benar. Kami meninggalkan Kutai Barat tuh lawan Haji Dharma nih umpat ulun sampai ke Tanah Hulu Samarinda sampai ke Padang Buaya tapi lain buaya darat. Kami meninggalkan jam 10 sampainya di sini jam 4 subuh seharianan semalaman seharianan. Jauh perjalanan abah. Adapun lihat abah berdakwah jangan ke mana. Itu masih kada apa-apanya masih parak benar lagi separohnya aja belum. Itu genuyuh benar dah. Teler dibuatnya. Siapa nak umpat kan ayo selajur jarah. Jadi jar tetangga ulun di sini disuka maju tangganya Habib Hamid. Ding bulik ding. Ujian nang bini sejam kaya lagi ulun bulik ya. Sekali nang laki ini mah di teleponnya bahasa ada mangkat lagi di WA-nya nang bini tadi. Apabila ikam dengan sejam kada bulik aku gantung diri jenya. Aku gantung diri jenya. Dikirimnya teng. Nang bini asik berkisahan kada terbaca. Kada terbaca. Bobaya terbaca. Ikam dengan mon kada bulik sejam lagi aku gantung diri nang bini los banar sudah karena nang sejam lagi 2-3 jam bulik nang bini bagantung diri nang laki hanya belum sampai 40 lagi. Ini hati-hati biar laki ini ada juga nang nekat inggih hanya belum 40 hari lagi disuka maju
Nah, istri yang solehah berjalan bapada lawan laki, lawan menutup auratnya. Aurat tuh ditutup supaya lalakian yang lain tuh kada bersahwat. Itu aja tujuannya pian. Tujuannya supaya kada bersahwat orang lain. Sahwat itu menimbulkan sahwat apa ya? Tahu ya pian, lekuk-lekuk tubuh, rambut diurai, beristilah dipirangi. Bah itu apa? Minyak harumnya diharumi benar. Nah, lewat di hadapan lelakian nang bukan muhrim, lalu lelakian itu tadi kajung, astagfirullahaladzim. Nah, basahwat itu nah itu pian bejinah sudah, ngarannya bejinah sudah. Lawan orang lelakian tuh bejinah sudah. Jinah tuh aja nang itu aja bang. Jinah itu jinah mata, jinah telinga, jinah montong. Ya Allah, jauh tas dahsyat juga. Amun lawan laki, assalamualaikum, waalaikumsalam. Amun lawan laki, lawan orang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Masa catuk di muha, juga. Orang lawan laki nang kayak itu, terbalik, waalaikumsalam, ujar, kibar semangat lagi. Waalaikumsalam, lawan orang ya Allah. Nah, itu kada soleh ngarannya, kada solehah, lawan laki. Jadi seperti itu ibu, tutup auratnya. Dulu zaman Nabi Muhammad ada bini-bini bertiga turun ke majelisnya Rasulullah. Kayak ini nah, bila Abi datang ya turunan, ya kalau betutup aurat barataan bagus kalau. Nah, imbah itu pian ada nang gadis bertiga. Jalannya di gang ada lelakian. Ujar lelakian, ikam datang di mana? Datang di majelisnya Rasulullah. Cinta lah ikam lawan Rasulullah, nyata aku cinta lawan Rasulullah. Kalau ikam bujur-bujur cinta lawan Rasulullah, buka serudung ikam, langsung dibukanya, karena hanya minta buktikan kecintaan lawan Nabi tadi. Padahal laki ini menggodainya. Amun ikam bujur lawan Nabi, pacul serudung ikam, langsung dipaculnya. Terbuka auratnya, karena sadar laginya, dilihat orang. Mbak dilihat orang ini tadi datang ke wadah lakinya. Tadi kulihat bini ikam jar, bini ikam tadi jar. Bependeran lakian mulai jauh aku melihat jar. Mbak itu jar, dibukanya serudungnya jar. Astagfirullah, jangan laki maka mengaji ke wadah Nabi, maka kayak itu kelakuannya, membuka aurat di laki-laki yang bukan muhrim. Jalan sampai ke rumah, ding, ikam kesini jar. Ada apakah jar? Tadi ada orang madahkan aku, ikam membuka aurat ikam di hadapan laki-laki lain yang bukan muhrim. Bujur lah itu, bujur ke kenapa jenang laki? Karena inya betakun mun ikam bujur cinta lawan Rasulullah, buka serudung ikam. Maka ulun buka karena ulun cinta lawan Nabi. Kayak itu kau jan Nabi ujar nang laki. Diambil akan nang laki kawah nang ganang. Kawah nang sama memasak. Rinjing ganal itu. Jarangnya banyu. Ding, kenamun banyu ni menggurak ding lah. Kalau ikam bujur-bujur cinta lawan Rasulullah, buat ikam bercabur ikam di banyu nang menggurak nih. Aku udah berjalan, jalan nang laki. Kemana? Kepada Nabi, kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, bini ulun. Kenapa bini ikam ya Nabi? Bini ulun tadi dikisahkan nang kayak itu. Kalau ikam bujur-bujur cinta lawan Rasulullah, buka serudung ikam, maka dibukanya berdosalah bini ulun. Ya Rasulullah kada kecintaannya lawan aku, inya kada sadar dibukanya itu. Insya Allah inya kada berdosa di hadapan Allah Ta'ala, kada kecintaannya lawan aku. Mbah, mana bini kam? Bini ulunnya tadi ulun jarang akan banyu. Jadi jangan menikah bujur-bujur cinta lawan Rasulullah. Kenamun baju ini menggurak, pecabur ikam. Masak bini kamnya Rasulullah pun kayak itu. Iyalah Rasulullah, nyata benar Rasulullah masak bini kam. Buka, asih datangnya bini. Buka datangnya bini pian. Maka jauh menggurak benar sawat. Sampai ke rumah, buka lawang, assalamualaikum. Nang bini waalaikumsalam ja. Banyu menggurak tadinya mandi nah, di banyu menggurak tadi nah. Di banyu menggurak artinya apa? Orang yang cinta lawan Rasulullah kada apa-apa api neraka itu kada panas.
asal ada di sini, nah di hati kita Rasulullah. Kemudian istri yang solehah itu sembahyang kada disuruh lagi, yalah kada disuruh lagi sembahyang itu taat lawan laki, sembahyang 5 waktu. Mbah itu menjaga parji, taulah parji kemaluannya itu nah dijaganya. Nah kesan laki ya, sudahnya masuk surga sudah puasa Ramadan sembahyang menjaga aurat. Yalah. Apa namanya, silahkan jar Allah Ta'ala mau masuk surga lewat pintu mana aja boleh. Nah itu untung mana bibinian, kalau lelakian kada kawa boleh sembahyang puasa naik haji sebentar tahun, umrah 9 bulan, bini kada sembahyang, anak kada sembahyang, hendak masuk surga ditahannya oleh nang bini. Apa pian masuk surga ulun masuk neraka aja, pian melihatkan aja ulun kemana-mana buka aurat, sembahyang kada pian tagur, nah kada kawa. Karena laki-laki adalah pemimpin. Setiap laki-laki itu wajib menjaga 4 bini-bini. Setiap laki-laki wajib menjaga 4 bini-bini. Yang pertama kuitannya, yang kedua bininya, yang ketiga saudara bibiniannya, yang keempat anak bibiniannya. Wajib tuh kayak ulun nih, wajib menjaga mama ulun biar kuitan, ditagur kalau menyalahi syariat. Bini seorang wajib juga ditagur, ding sanak bini-bini wajib juga ditagur, anak bini-bini seorang wajib ditagur. Jadi seorang laki-laki wajib menjaga 4 bini-bini, berarti seorang bini-bini wajib dijagai oleh 4 orang laki-laki. Merasa lah pian tuh dijaga 4 orang laki-laki. Nang pertama nang wajib menjaga pian, abah pian. Ya abah tarik seorang pejalan kada karuan tampo kemana-kemana kada tahu tujuannya, itu kewajiban sidin. Abah kada ada lagi, siapa yang wajib menjaga pian? Ding sanak laki-laki pian, itu nang menjaga pian. Nah bergerak ikam jar mengadu yako, ay ding sanak laki-laki itu wajib menjaga. Kemudian laki seorang, ding jua-jua ding sudah umah ikam ni kada maasir pada jangan laki ya kalau kewajibannya. Kemudian anak laki-laki kita wajib menjaga. Nah itu jadi kalau si bini-bini ini masih aja lagi sadangannya sudah 4 menjaga laki-laki sudah. Yang terakhir yang Abah sampaikan yang paling penting di dalam peristiwa Isra Mi'raj itu adalah allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Itu yang paling penting. Dalam perjalanan Nabi bertemu Allah Ta'ala, itu sepanjang perjalanan Nabi itu diberkahi oleh Allah, diberkahi perjalanan sidin itu. Dan supaya apa Allah berkahi? Supaya Allah bisa memperlihatkan sebagian dari tanda-tanda kebesaran Allah. Allah melihatkan aras don Nabi, ini nah kebesaranku Muhammad, itu nah neraka Muhammad, itu nah surga Muhammad, ini kebesaran. Kenapa perjalanan Nabi diberkahi? Karena Nabi berjalan dalam keadaan suci, sudah dibedah hati sidin. Kemudian diantar 2 orang berguru dalam perjalanan menuju Allah itu berguru. Kita hidup menuju Allah Ta'ala diperjalankan Allah, berguru, jangan kada berguru. Siapa kada bisa guru? Syaitan gurunya. Syaitan menyesatkan kita. Berguru wajib berguru, tempat kita bertanya. Nah kemudian sudah suci, berguru pulang, ya kalah. Nah kemudian sembahyang ika Muhammad, sembahyang Nabi 2 rakaat. Di mana kamu sembahyang? Kada tahu. Kamu sembahyang di Madinah ngarannya. Jalan lagi sembahyang lagi Nabi. Di mana kamu sembahyang? Kada tahu je Nabi. Kamu sembahyang di Bukit Tursina, di mana Nabi Musa bepandan Allah Ta'ala. Jalan lagi. Ini sepanjang perjalanan menuju Allah nih, sembahyang ulang. Di mana kamu sembahyang? Kada tahu. Kamu sembahyang di Bethlehem, di tempat Isa dilahirkan, Nabi Isa dilahirkan. Ayo jalan lagi sampai ke Masjidil Aqsa, sembahyang ulang di situ.
Nah, jadi perjalanan kita nang menuju Allah nih, suciakan diri kita dari sifat-sifat tercela, kemudian beisi guru nang menjaga kita, nang selalu menasihati kita, kemudian jangan lupa sembahyang 5 waktu. Nah, kalau sudah itu kita gawi, ujar Allah, allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Siap-siaplah pian mendapat keberkahan dari Allah. Nang laki sembahyang, nang bini sembahyang, nang anak sembayangan rame. Nang laki taat lawan laki, nang bini taat lawan laki, nang anak santun lawan kuitan, subhanallah. Ya. Terutama yang 5 nih, yang 5 di Mekah itu apa pian? Jauh negerinya, kada ada hujan 5 tahun sekali, hujannya sedikit benar, babayarin tik aja hujan ngarannya. Ulun semalam hujan jar, turun dari lantai nang 13, mendengar rintik hujan, turun ke bawah, sampai ke bawah, hampir sudah hujannya. La ilaha illallah, anak menahan gini nah, kada dapat lagi. Hujan ribut sudah, hujan apa hujan gitu, man 5 tahun nungguin karena kada ada hujan, pohon kada ada tumbuh, yang ada hanya gunung lawan pasir, kada ada sungai yang mengalir kering, kada ada sungai. Tapi kalau orang di sana azan Allahu Akbar, ya benar kebakaran di kampung kita nih. Siapa pernah ke sana? Kami itu akan juga. Ya benar kebakaran itu ribut penataan. Kemana bukahan kayak nang ada api. Ke masjid sekalinya. Berdahuluan. Nah, Indonesia itu karena biasanya di luar tuh hibak masjidnya, kelitik perjalanan. Nang biasa di kampung ada tapi sembahyang. Aku butingannya apa di luar sembahyangnya. Indonesia banyak di luar, hati di luar Indonesia banyak. Sembahyang mereka boy. Walaupun sedahatan menghitung duit, tinggalakannya duit tuh. Walaupun sedang piannya nukar emas, betimbang pian bang timbang akan ngini nah. Allahu Akbar, berguna tahi larut orang Banjar pian, kada dihiraninya lagi, tinggalakannya mana dihiraninya lagi bila. Itunya, manimbang emas tinggalakan, menghitung duit tinggalakan, apalagi gawian yang lain. Nang menyusui anak paculnya susunya tulang. Nang bemasak matiinya mempergasnya tulang. Gitu orang. Apa ujar Allah Ta'ala? Allazi barakna haulahu linuriyahu, akan ku berkahi di sekeliling hidupnya. Nah, sumurnya sebuting aja, jam-jam. Bayangkan pian sumur sebuting diminum orang nang semadinahan semekahan, dibawa bulik pulang oleh manusia ke seluruh dunia, kada mau karing. Kenapa? Orangnya begitu datang panggilan Allah, dia langsung mengambil uduk, langsung menghadap Allah. Allazi barakna haulahu, ku berkahi hidup ikan supaya kamu melihat kebesaranku. Lihatnya sumur ini sebuting aja, ini kebesaranku lihati kan. Gara-gara apa? Gara-gara ikan bertakwa, gara-gara ikan menjalankan perintah Allah. Nang itu yang terutama nang 5 taat. Ulun tulak tadi, siapa? Tulakan umroh terakhir sebelum corona, ada anak ulun di sana, banyak anak abah nang tukang bawa orang ke sana kemari ke toko segala membawa orang umrah tuh anak abis itu banyak, bini-bini begawian nang bawa orang menuju Majar Aswad tuh banyak anak abi di situ. Ada ngarannya di situ Haji Intan. Bahjar pian ulun ambili kena diambilinya bah. Bukumpulan anak abi berataan rasa di Indonesia. Kenapa rasa di Indonesia? Maulah urap diulahnya la ilaha illallah, kemangi ada, kecamba mantah ada, kemangi dikacekin nang limau nang bulat nang biasa nang parahan, segala nang iwak teri, iwak saluang besanga, iwak paja ada juga la ilaha illallah. Han
Seluruh apa yang ada di dunia ada di situ. Ada berkah langgarannya, diberkahi Allah. Mana pohonnya jaring, mana ada pohon jaring. Di mana hidup puyuh ini kan ada sungainya. Kalau bisa dicari itu keberkahan dari Allah. Berkat mereka mendatangi panggilan kasih sayang Allah. Azan itu panggilan kasih sayang Allah. Hayya 'alas shalah. Kemari hambaku, aku rindu padamu. Aku ingin mendengarkan suaramu, wahai hambaku. Aku ingin mendengar apa yang kamu minta. Aku ingin menghapus dosamu hari ini, wahai hambaku. Dan aku ingin mengabulkan apa yang kau minta. Kita ada datang tarat ayam pian kita nih. Ayam tuh mau dikukur sabang baragu ayam. Datangannya dipanggil oleh tuannya, datangan ayam tuh. Datangan jauh-jauh bukaan halarnya. Kayak orang di Mekah jerlon. Ayam kita dipanggil mana? Pura-pura kada mendengar. Pura-pura kada mendengar azan itu ya kalau. Nah, panjang aja waktunya zuhur ujar. Bilanya Bapander, panjang aja waktunya zuhur, itu pacangan kada sembahyang. Panjang aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asaran. Kada salat digawi zuhur. Itulah sudah iblis digoda sama iblis. Nah itu. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Apa aja ada di Mekah. Nah, binatang ternaknya buah. Ulun ke peternakan onta. Kalau kita ibu-ibu wali kota Banjarmasin ulun bawa. Ibu-ibu julun. Esok besukan kita jam 9 ke peternakan onta. Tulakannya sudah sampai di peternakan onta. Ini susunya diparah. Jarlun ibu-ibu apabila pian hendak kulit muha pian kancang, itu susu onta yang hanyar keluar langsung disapuakan ke muha pian. Insya Allah kancang muha pian. Nang kayak gadis, pokoknya ibu-ibu majelis taklim, ibu wali kota. Langsung menamai berataan batu kena matahari. Kalau susu di muha kena matahari karena kancang lah. Julun kayak apa bu rasanya kancang di meja nyata julun kancang pian menguli ulun gajar kada pian aja seberataan disasahnya abi bu menyasar tuh lawan apa bukan lawan susu onta lawan kami onta bukah benar apa kada wani beparah ke hotel aku kan main ibu-ibu pejabat sekalinya datang Haji Fahmi mana Habib jar ibu-ibu jamaah majelis ibu-ibu wali kota jar anak petamulon pian dah jak bawa kada hakun kada jar uannya berkumpulan bari pian duit bujur-bujur inggi jar ulun kira saring kayak ampi saring inggi bujur tuh bujur pian ulun kan berdustaan susu kambing kan yang ada di kampung kita kan ada onta. Kalau susu kambing nah sapuakan ke muhapian jam 9 tenah jangan terlindung matahari kancang pian itu. Jadi binatang ternak mereka onta itu susunya gana-gana bebanyu susunya anaknya bejurut pian tapi kedada rumput. Kada ada rumput di Mekah tuh, kada ada rumput. Mana ada rumput? Batu aja lawan padang pasir. Apa dimakannya? Ulun lihat di besukan dibukanya kandangnya tuh. Biri-birinya kah, kambingnya kah, ontanya kah. Mbak dibukanya tuh berjalan lagi onta tuh berjalan. Bahasa kita tuh refreshing. Represi aja biar apa dimakan kadang dimakan rumput kedada di situ banyu kedada nang mengalir sungai berjalan nah sanja bulikan awaknya gedul-gedul lamak-lamak kenapa bisa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Kecuali kita nang membari roti mulai di bis tuh dihamputi rotinya mau makan kadang membari perjalanan wara refreshing ngicakanya ulun bawa banyak kacamata ulun kacamata seperti seorang
hidungnya mancung ya, ada betata gugur kacamata ontanya tuh. Nah, ayo pian, coba kita lihat binatang ternak kita di rumput yang hijau, ya, di pinggir sungai yang jernih. 10 tahun di Haragu sapi itu kelihatan oton apa namanya, tangkarnya kelihatan do re mi fa sol la si do. Nah, tangkar kelihatan beranak ada mau. Kenapa ini? Kada ada keberkahan dari Allah. Kenapa? Ampun sapi sembahyang kada sembahyang, itu aja ya. Itu aja. Masalahnya tuh itu aja. Kenapa aja laki kuning kada sugi-sugi lagi? Tetangga sugihan sudah. Iya sugi-sugi juga. Nah, lihat laki orang sembahyang tahajud. Laki orang sembahyang subuh ke masjid. Laki seorang belingkur. Kada dapat keberkahan, kada dapat kebesaran Allah. Nah, jadi kalau kita hendak mendapatkan keberkahan, berkah bukan kita cari itu berkah pian. Berduit itu biar kada banyak pian. Tapi bila ada nak ditukar kawan, nukar rumah, kawan nukar rumah, nukar mobil, kawan nukar mobil, biar kada lebih banyak berduit. Anak nukar helikopter, kawan nukar helikopter. Keberkahan yang dicari. Arti keberkahan itu ada Allah beri rasa qanaah di dalam hati kita. Qanaah. Tahulah qanaah tuh rasa cukup. Rasa cukup. Dibari laki duit 100.000, alhamdulillah. 100.000 kada kawan nukar tengiri, nukar tembang. Beiwak ya kalau nah nukar sayur cukup. Alhamdulillah diberkahi oleh Allah. Makan anak bertambah lagi makan. Nah, duit sedikitannya anak nukar durian, nukar sebigian ya kawa, nukar sebigi tapi dibelah duriannya oma kuning lunak. Sahabat kada habis serumahan sampai dulak sampai bagi orang berkah ngarannya. Duit banyak, harta banyak, tapi kada ada berkahnya. Wakalah hija, dibari duit itu masih jadi ngomel-ngomel. Apalagi kada berduit, nah tambahnya, nang berduit aja lagi disariki, apalagi kada berduit. Jadi laki itu kada betah. Kalau kada betah, apalagi? Oh diam-diam suami pun pergi. Yalah. Mencari ganti, oh kawin lagi. Nah itu ceritanya boy. Kalau sudah bini itu kada solehah lagi, laki kada betah di rumah. Kalau laki kita sayangi, kita cintai, rasa cukup, qanaah. Apa yang diberi laki itu disyukuri. Dengan sendirinya pian rezeki itu bertambah-tambah. Qanaah. Banyak duit, nukar durian, seikatan ngganal pulang. Sekali dibelah di rumah, bahulat, berataan. Sahabat hanang kada bahulat. Nah itu aja dirabutakan. Nah kada berkah ngarannya. Nukar motor nang larang, hanya seminggu peserempetan, penyot. Kada diberkahi Allah Ta'ala. Nauzubillah min jalik. Jadi rasa cukup. Apa yang diberikan Allah Ta'ala disyukuri. Arti syukur itu dijaga dan dipelihara. Apa yang diberi Allah itu dijaga dan dipelihara, dipakai untuk beribadah kepada Allah. Nanti ditambah sama Allah, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Kalau kita bersyukur ditambah, kalau kada bersyukur diajab Allah sangat pedih. Tanda syukur apa? Dijaga dan dipelihara. Wujud syukur, sujud kepada Allah. Wujud syukur itu terima kasih. Terima kasih Pak lah, pian membari ulun, alhamdulillah. Jaka kada pian membari ulun kada terasai nang kakak ini nihan. Disayangi nang bariin orang tadi, dijaga, dipelihara. Itu. Jadi bila hendak keberkahan kita dapat dalam rumah tangga kita, allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, maka jalankan ibadah, terutama sembahyang 5 waktu. Itu yang utama, boy. Ini nanti nisfu Sa'ban kelak. Nisfu Sa'ban itu
Kalau saban kena ditanya Nabi, ya Rasulullah pian kenapa puasa Senin Kamis? Amal ibadah kita itu diantar malaikat ke langit itu saban minggu 2 kali, hari Senayan non hari Kamis. Nah kemudian nang tahunan itu nang setahunan itu nisfu Sa'ban 15 Sa'ban dinaikkan. Aku ya Rasulullah hendak amal ibadah, catatan amal ibadahku tuh dibawa menghadap Allah Ta'ala, hibak lawan kebaikan-kebaikan catatannya. Jangan dibawa naik ke atas rahatan apa ditakuni rahatan apa ini kamu ambil buku catatannya rahatan mencatur pinggir jalan. Ya Allah. Nah rahatan puasa ya Allah mau nyaman benar. Diperiksa oleh Allah Ta'ala amal ibadah kita tuh seminggu Senin Kamis 2 kali, setahun. Nang diperiksa pertama apa? Sembahyang kita. Sembahyang diterima, nang dilihat dulu. Oh sembahyangnya bagus, tepat waktunya, kada belang kambingan. Ya Allah ada juga nang belang hadangan orang naik sembahyang. Nang belang kambingan tuh tahu lah pian kambing tuh belangnya jarang. Inya punya putih-putih aja sedikit ada, bawa tempel sedikit. Yalah, kalau hadangan tuh kada bebelang. Jadi orang belang kambingan tuh inya maghrib aja sembahyang. Mungkin kadanya subuh aja sembahyang, ada belangnya sedikit. Terbagus ada belangnya sedikit. Amun hadangan kada bebelang lalu. Ken aja jar minta ampun hari raya aja jar. Hari raya tuh guring. Orang sembahyangannya kada sembahyang. Pas kada ada bebelang lalu. Nah jadi sholat kita yang pertama ya insya Allah diberkahi oleh Allah. Kenapa? Orang yang sholat itu setiap dia sholat, setiap itu dihabiskan dosanya oleh Allah. Setiap dia sholat dihapuskan dosanya. Setiap dia sholat dihapuskan dosanya. Garing kita. Garing itu akibat apa? Karena ada dosa. Garing itu menghapus dosa kita. Bila kita isi dosa digaringkan oleh Allah Ta'ala. Nah kalau kita sembahyang menjaga sholat dengan benar, ada sempat kita berdosa dihapus, sehat terus. Dosa, ujian-ujian rumah tangga dan sebagainya itu semua diberi Allah Ta'ala ujian karena ada dosa kita. Nah menghapusnya dengan sholat. Makanya jar abah tadi nang laki, nang bini, nang anak sembayangan berarti itu ruhu irahayu, sakinah, mawaddah, warahmah. Itu aja kuncinya pian. Itu aja kuncinya. Mudah-mudahan kita bisa diberi Allah Ta'ala sifat istiqomah dalam melaksanakan ibadah kepada Allah, terutama sholat di 5 waktu. Karena jangan Nabi man taraka sholata muta'amidan faqad kafara jihara. Siapa yang meninggalkan sembahyang 5 waktu dengan sengaja, bersengaja, maka dia benar-benar kafir yang nyata-nyata. Kafir yang nyata. Kada bisa sembunyian lagi. Kenapa? Man taraka sholata faqad kafara. Karena yang membedakan orang Islam lawan orang kafir itu hanya sembahyang. Orang Islam sembahyang, orang kafir kada. Bila orang kafir itu sembahyang Islaminya. Bila orang Islam kada sembahyang kafirnya. Nah itu aja. Bedanya sedikit bedanya. Lebih sedikit aja bedanya. Nah insyaallah nanti Abi akan insyaallah kalau ada rezeki ada niatan hendak membuka majelis taklim istri yang solehah sebulan sekali aja juga di Simpang di rumah nang malam tadi. Kita suami kita hendak bini solehah semuaan, tapi kada ada pelajaran. Nang pelajaran menuju soleha itu adalah di mana pian belajar supaya jadi bini soleha. Kada ada. Ya pandang soleha bini. Kada tahu menyaring suara pada laki itu dosa. Kada tahu nyaringnya terus. Amunnya ada pelajaran jangan nyaring, hampir nyaring. Jadi judulnya majelis taklim istri yang soleha. Jadi bulik di situ insyaallah kena soleha. Nggih. Itu polisi itu buaya polisi itu inya hendak kita tuh jangan melanggar peraturan lalu lintas. Pernah lainnya melajari pian rambu-rambu lalu lintas nang kada boleh dilanggar tuh pernah lah dilajarinya nya tahu nang perit jenya
Kenapa belok kada rating? Pian pernah lah melajari rating ini kisan apa? Bisanya melajari. Hah? Tujuannya coba sebelum nukar sepeda motor tuh dididik dulu. Nah, supaya kamu kada melanggar peraturan lalu lintas. Rating kiri belok kiri, rating kanan kisan belok kanan. Ini nang dua kaca ini kisan baamin supaya selamat. Itu baamin kalau itu doa selamat ngarannya itu. Artinya hati-hati sebelum belok, hati di belakang ada juur aja. Juur di belakang ada motor, ini apa belok. Nah itu fungsinya itu nah dilajari kita SIM dibawa ini bisa ini bisa ini. Insya Allah orang ada melanggar. Seperti itu juga ibu-ibu hendak ini jadi istri yang solehah, tapi kada tahu. Pian tahulah kalau membawai laki berdahulu tuh pahalanya haji yang mabrur. Amun kada tahu. Mun kada tahu tolak tarus laki mun uyuh awak. Coba mun tahu sudah bari tarus. Mbak naik haji duit banyak habis, tenaga habis banyak, bacaannya banyak dihafali. Ya lah Mbak menggawi lagi hendak kakak. Nah nang sakinah ayo jangan lagi ya kala jangan bini sakinah ayo jangan lagi itu. Inya lelakian tuh asal anyang aja boleh selamat pian sudah. Nggih. Orang anyang tuh pian biar nang ayam bejoget kada kepingin lagi. Amun nang lapar iwa karing nyaman ada. Nang kada tapi pupur, nang gigi palsu hakun juga. Lapar ya apa bang? Kanyangi, makanya sakinah, mawaddah, warahmah. Jangan sampai laki terliur-liur. Begawi mau lah untuk laki hendak ma'adun. Dengjar hadang aja dia tinang laki ma'adun laginya. Dikira tuntung ma'adun mendatangi ke kamar. Tuntung ma'adun menggiling pulang. Nah digiling pulang sampai subuh menggiling. Tuntung menggiling nang terdahulu digiling kamer sudah disanganya pulang. Nah menyangga pulangnya jangan lagi tuntung menyangga kalau nejar ditungguin nang laki tuntung menyangga pian disusunnya di anunina di baki siang hari sekali ambil ke pupurna pupur nang laki masih aja beliuran nang bahasa anak-anak sekarang nih kasihan deh lo gitu. Bah itu turun buka lawan kak jar ulun berjualan lah nang laki kan menyahuti lagi rangut nang bini membuka lawang nang laki membuka lelongkang melihat bini lalu kasihan lihat bini lalu berkuriak nang bini untuk jangan laki di lelongkang bungul mana ada berkahnya untuk kayak itu. Untuk bungul jangan lagi berkuriak di lelongkang. Jangan sampai terjadi kayak itu boy. Kasihan laki pian. Nang kayak dikerukut bidawang hatinya. Allah. Maka bilang laki ini murka, Allah langsung 24 murka. Ya Allah. Kalau pian mengaji manajemen nah, masya Allah kaji pian Allah Taala tuh dikaji, Rasulullah dikaji, kenapa pian bertamuan lawan laki tuh, nang ketiga laki tuh berido-ridoan, ridoku Allah Taala, ku anak lawan Nabi Muhammad, ujian Nabi Muhammad, ridoku ku anak lawan laki, nah, jadi laki kuncinya laki. Mudah-mudahan nanti majelisnya jadi di sana. Kalau sudah jadi istri yang soleh itu biar lain, jalannya aja beda, senyumnya beda, lawan laki dirubah, timbul laki kan anak begawi lagi. Dibawa laki sampai keluar rumah, anak turun begawi, ya kalah dicium tangan laki.
Bila pian mencium tangan laki anak begawi, laki itu langsung aja spontan membalas, cup cup, no ke dahi, ya kalau bandang cup ke dahinya mencium tuh, bisiki telinganya, hati-hati kalah begawi, ulun kaai di rumah menunggu lawan anak-anak, umah pian lakian tuh kayak kan berjalan di tanah, enggak, nang betukang tuh tok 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 tok. Di telinga ini ada pasan bini, hati-hati kalah begawi, aku di rumah menunggu lon anakan, aku kadang hendak janda, aku masih anum, nah jangan laki tok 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 hingga nah kenapa bisiki pulang kak, jangan dibawakan ulun bulik hasil nang haram lah kalah. Lebih baik pian kada membawa apa-apa bulik daripada pian membawa hasil nang haram, karena ulun kaai kada sanggup merasakan panasnya api dunia, apalagi api neraka. Tolong kaai, baik pian kada membawa apa-apa, asal jangan bawa nang haram. Oh my tuna, belajar kena ada butir-butirnya kan, begitu. Insyaallah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam keadaan sehat wal afiah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, dosa dan kesalahan jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu rezeki kita yang banyak, yang berkah, rezeki yang bisa menyampaikan kita ke makam baginda Nabi Muhammad Rasulullah di Madinah, rezeki yang bisa membawa kita tawaf di Baitullahnya Allah taala dan syai di Safa Marwahnya Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak keturunan kita anak yang soleh solehah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita dan diberikan pahala oleh Allah, dan mudah-mudahan kita kelak kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khotimah, masuk surga tanpa dihisab bersama baginda Nabi Muhammad. Dan mudah-mudahan Allah menjauhkan diri kita dan keluarga kita, kampung kita dari bala dan musibah, dari segala penyakit dan wabah, dari segala virus-virus penyakit. Mudah-mudahan Allah bebaskan dari kita, amin ya rabbal alamin. Ini yang bisa disampaikan, minta ampun, minta maaf, minta ridho. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.